Rezultadu da votasaun ba artigu 5, dispozisaun finais, artigu 9, votus a favór 41, votus kontra 16, votus em abstensaun 7. Ho nune'e determina ona ita-nia votasaun i diskusaun na espesialidade, mai ita hotu prepara ba vota ba finál globál. Deputadu sira hotu prepara ba vota, ba deputadu sira vota a favór, kontra, abstensaun, se faz favór. Obrigada. Nune'e, rezultadu dos votus ba iha votasaun finál globál, ho rezultadu 41 votus a favór, 0 votus kontra i 23 votus em abstensaun. Ho nune'e, proposta de lei em apreço pasa iha finál globál. Parabéns ba ita. Ikus liu ba iha giaun 3.2, ha'u molok tama ba giaun 3.2, ha'u fó tempu ba distintu deputadu prezidente da bankada da Fretilin, ha'u se faz favór. Obrigadu, señora Prezidente em exercício. Bondia ba ita hotu. Ha'u husu pontu de orden ba atu, se permite, husi bankada Fretilin atu halo deklarasaun de votu koletivu. Sin, señór deputadu, hanesan esperiénsia ba votu iha votasaun, depois da votasaun finál globál, embora ne'e iha giaun la sita pontu 3.2, maibé la sala ida atu fó deklarasaun de votu koletivu ba bankadas parlamentares, se houver, hanesan pedidu do bankada da Fretilin, no mós iha intervensaun, última palavra husi Primeiru-Ministru, se querendo proferir a primeira palavra. Maibé, antes de fó Primeiru-Ministru, agora inskritu husi bankada da Fretilin, atu halo deklarasaun de votu koletiva, maibé antes de fó deputadu Aniceto, ha'u fó ba deputada Angelina Samenes, faz favór. Muito obrigada, señora Prezidente. Bankada Fretilin mós atu halo deklarasaun de votu koletiva. Obrigada. Señora xefe bankada do PLP, se faz favór, depois ha'u fó ba bankada da Fretilin. Faz favór. Muito obrigada, señora Prezidente do Parlamentu em exercício, señór Primeiru-Ministru, elementus governamentais, distintas e distintus deputadus, no povu doben Timor-Leste. Ba daudaun ne'e, governu hetan pasu ida hodi altera konteúdu sira ne'ebé aprovadu ka em vigor husi oitavu governu konstitusionál nia orsamentu, i hetan mós aprovasaun ho maioria absoluta husi bankada do governu. Hanesan ami reitera iha ami-nia pozisaun sira ba diskusaun, embora ohin la loke ba diskusaun ba alterasaun lei beo no lei tributária ne'ebé esensiál tebes ba ami haree atu haktuir ba buat ne'ebé mak hatuur iha relatóriu paresér da Komisaun C. Se karik lei ida-ne'e, alterasaun lei ida-ne'e mak mai aparte ou separada iha diskusaun keta, ami sei apoia inisiativa ida-ne'e, tanba ami haree katak la iha lejizlatura ida iha Parlamentu Nasionál mak halo lei ida perfeitu kedas, maibé de maneira que a gente fazendo e aprendendo. Entaun, kuandu depois de aprovasaun, ita haree katak implementasaun sira iha lakunas, nakloke dalan ba halo alterasaun. Entaun, se karik lei ne'e mai halo alterasaun i diskusaun muito profunda ou kuidada, ami sei fó apoiu ba ida-ne'e. Mas tanba halo alterasaun ida ke hamutuk de'it i faixa lalais de'it, ami la iha biban atu haree didi'ak ba artigu sira ne'ebé importante hodi jere Orsamentu Jerál do Estadu. Nune'e mós ba orsamentu ba nonu governu nian, ami hein katak ho ami-nia votu ne'ebé mak ami fó, maske ami abstain, maibé ami espera katak governu sei ezekuta hodi implementa programa sira ne'ebé di'ak ba ita-nia povu, di'ak ba ita-nia nasaun, atu nune'e ita mós promove buat ida naran boa governasaun i transparénsia, atu nune'e bele hasa'e liután prestíjiu Estadu RDTL nia naran, atu bele la'ós de'it ba grupu oan ida mak sente Orsamentu Jerál do Estadu nia benefísiu, maibé ba ita-nia povu doben Timor-Leste nian. Ida-ne'e mak ami hakarak hato'o iha nome señór Prezidente. Muito obrigada, senhora deputada. Tuirmai ha'u fó ba bankada da Fretilin. Faz favor. Obrigadu, bondia ba Exelénsia Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál em exercício, Exelentísimu Señór Primeiru-Ministru nonu Governu Konstitusionál, distintus membrus do Governu, Vise-Primeiru-Ministru, ilustres deputadus, povu Timor-Leste. Ha'u deklarasaun ba pontu ida-ne'e, ha'u observasaun para kona-ba debate Orsamentu Retifikativu 2023. No ambiente polítika, husi ha'u, durante debate ne'e tomak, ha'u husi diskursu Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru nonu Governu Konstitusionál nian, intervensoens dos deputadus, diskusaun ne'e tomak to'o votasaun finál. Ne'ebé ha'u hakarak hatete katak ita sei nafatin hatudu liman ba malu, ka vinga malu, i no uza linguajen sira ne'ebé, ha'u la dehan linguajen insultu, linguajen ne'ebé la apropriadu ba iha eventu polítiku sira hanesan. Husi observasaun ida-ne'e, karik ha'u bele dehan, ita seidauk preparadu atu servisu hamutuk, atu lori ita-nia rai ne'e ba oin. Exelénsia sira, hodi barak ita-nia naran, ha'u hakarak atu reafirma dala ida tan katak Fretilin respeita desizaun povu nian, rezultadu eleisaun lejislativa 2023 nian. No Fretilin komprometidu nafatin atu kontribui hanesan opozisaun ida pozitivu, ativu i konstrutivu. Ne'ebé ami sei hala'o ami-nia pozisaun ho onestidade no frontál. Ho prioridade ba estabilidade Estadu, bem-estar povu. Maibé la'ós atu sai kúmplise ho asaun sira ne'ebé bele kontribui ba destruisaun nasaun. Fretilin nia kompromisu ida ho povu maka atu respeita nia vontade, maibé nia kompromisu mós atu responsabiliza nia ukun ho rohan husi mandatu. Ne'ebé Fretilin nia prinsípiu ida mós atu halo krítika frontál, hodi ita ko'alia iha oin, no espera katak governu bele rona ami-nia krítika ho mentalidade nakloke, no hanesan kontribuisaun ba funsionamentu sustentável Estadu. Postura polítika ida-ne'e hakarak hatudu katak Fretilin hakarak servisu hamutuk atu lori ita-nia rai ne'e ba oin, embora hela iha opozisaun. Hakarak servisu hamutuk atu hasoru dezafiu Estadu ne'ebé hetan boot tebes, i hakarak servisu hamutuk atu asegura dezenvolvimentu. Ne'e mak dehan ami la tama iha governu, ka la ukun, maibé Fretilin hakarak kolabora. Opozisaun konstrutivu mós signifika ami tenke hatete sala buat ne'ebé la loos, ami apoia buat ne'ebé loos. Durante debate ba proposta lei orsamentu retifikativu ida-ne'e, deputadu sira husi bankada Fretilin no husi bankada seluk-tan, ami ho hanoin kle'an hodi bele fó hanoin no realsa kona-ba prinsípiu legais, prosesuais no liuliu kona-ba ida ne'ebé prioritáriu no nesesáriu ba moris populasaun. Infelizmente, pozisaun husi governu atu hato'o rezisténsia ba hanoin, proposta no komentáriu sira husi deputadu sira. Governu nia pozisaun ida-ne'e atu mós katak ladún tau interese populasaun nian nu'udar prioridade. Maibé buka uluk atu diskrimina no ignora inisiativa sira pró-Estadu no pró-povu ne'ebé governu anteriór sira introdús hala'o. Ezemplu ida mak rezisténsia ne'ebé atu repoin alokasaun orsamentál ba programa ruma naroman ba povu. Rezisténsia ho justifikativa ne'ebé la klaru, no ho baze ba prekonseitu rasik ba programa ida-ne'e. Uma naroman ba povu, programa ne'ebé fó impaktu iha nivel oioin ba populasaun iha baze, iha sub, no iha aldeia sira. Programa ida ne'ebé buka atu membru populasaun ne'ebé presiza bele hetan uma ida ne'ebé ho kondisaun no kualidade dignu nu'udar uma. Programa ida ne'ebé loke dalan mós atu kria empregu ba ita-nia sira, no osan mós bele sirkula iha inísiu. Iha parte seluk, komisaun ne'ebé mai ho maratona hanesan deklarasaun bankada CNRT nian, iha jeneralidade debate. Maratona signifika esforsu ba prova korrida ho perkursu naruk, maibé governu mai halo korta mato, ka fó dalan hodi lulu hamutuk leis importante sira, tara risku ba leis instrumentu Estadu. Ho intensaun atu kria distrasaun ba foku deputadu sira-nian, ba de'it númeru, maibé la konsege haree di'ak prinsípius legais. Proposta orsamentu retifikativu ida-ne'e mai mós ho proposta atu halo redusaun ba gastu. Maibé iha livru orsamentu hatete katak prosesu orsamentu sa'e. Nune'e orsamentu ne'ebé ita foin aprova la iha lójika. La iha lójika kuandu ita atu taxa ho impostu iha parte balu, prosesu doméstika sa'e fila fali. Ainda por cima, la komprende fórmula saida mak governu uza hodi halo kontajen. Maibé atu hatete katak orsamentu ne'ebé foin aprova, haree husi parte ida-ne'e, la tuir rekizitus konstitusionais. Hanesan artigu, hatudu iha artigu 97.2, hatete katak labele halo lei ne'ebé implika ba aumentu de despezas no diminuisaun de reseitas iha tinan fiskál bainhira la'o. Em prinsípiu, Lei Orsamentu Jerál do Estadu retifikativu regula husi lei. Kuandu ne'e tuir regra, antes altera lei orsamentu, altera uluk lei. Lei Enkuadramentu do Orsamentu. Razaun jurídiku seluk ba, tanba iha diferensa natureza entre lei tolu ne'e. Lei orsamentu nia durabilidade iha de'it tinan. Signifika lei rua seluk nia durabilidade regula husi lei orsamentu retifikativu, tanba lei rua seluk sisip hamutuk ho pedidu orsamentu retifikativu. Exelénsia sira, antes atu remata, ha'u hakarak apela ba hotu, ba ita hotu, husi líderes nasionais, membrus parlamentu, membru governu no ema hotu-hotu, katak Timor-Leste iha situasaun ne'ebé mak difisil. Se ita sei kondús ita, se ita kondús ho kuidadu, ita sei ultrapasa kuak naruk ida naran presipísiu fiskál iha ita-nia oin. I se la kuidadu no ansi dala ruma no antes 2034, ita tama ona no kuak. Ho ida-ne'e duni maka Fretilin afirma nia pozisaun hanesan opozisaun, la'ós atu tuir de'it maioria nia hakarak, maibé nafatin atu kolabora hanesan opozisaun ida pozitivu, edukativu no konstrutivu iha Parlamentu Nasionál. Maibé la'ós atu kúmplise hodi kontribui ba situasaun. Ami vota abstensaun. Maibé, tanba ami haree lei ne'ebé ita fó iha órgaun federál, nakonu ho vísius de ilegalidade, nakonu ho vísius de inkonstitusionalidade. Ha'u hakarak hatete iha fatin ne'e, ami sei lori ba tribunál, i husi fiskalizasaun konstitusionalidade ho legalidade. Kolaborasaun ba estabilidade, kontribuisaun ba bem-estar povu. Obrigadu, Presidente. Muito obrigado, senhor presidente da bancada da Fretilin. Tuirmai, ha'u fó ba bankada do KHUNTO. Faz favor. Obrigadu, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál. Boa tarde ba ita-boot, Komisaun Meza. Boa tarde mós ba Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, nome do Governu tomak. Boa tarde ba povu doben Timor-Leste. Bankada KHUNTO, hanesan bankada oposisaun iha Parlamentu Nasionál ida-ne'e, vota a favór ba iha orsamentu retifikativu 2023 nian, la signifika katak atu husu kadeira ruma ba ita governu atu fó KHUNTO. Tanba bankada KHUNTO kompromisu katak interese Estadu no povu ida-ne'e mak importante. Bankada KHUNTO iha Parlamentu Nasionál ne'e tun mós kadeira, mak kadeira agora deputadu ne'e mak tun ba. Ne'e mak kadeira. Importante interese Estadu ita ba iha. Oi. Tanba ne'e hakarak deklara ba ko'alia katak bankada KHUNTO sempre fó apoiu. Tantu iha alterasaun lei leron nian, hakarak hatete ba ko'alia katak iha artigu balu ne'ebé atu merese atu halo alterasaun, merese duni. Hodi fó biban ba ita-nia membru governu sira, nonu governu, hodi bele ezekuta orsamentu jerál administrativu nian. Tapi hodi kesian, Pak. I halai ba telefone kuma UKR. Tuir bankada KHUNTO ninia entendimentu katak la'ós atu halakon ba UKR ne'e agora daudaun ita halo hela, ita governu ninian. Maibé presiza mós halo avaliasaun ne'ebé kle'an, hodi bele ba futuru karik implementa di'ak liután. Ne'ebé husu ba governu Timor-Leste sira, la signifika katak halakon ba UKR. Tapi ha'u fiar katak nasaun ita-nian, i governu mós ita-nian, halo sá para bele hadi'a buat ruma ne'ebé loos, buat baba loos, implementa futuru karik hodi di'ak. Tanba ita hotu hatene katak Timor-Leste ne'e garantia ba funu rai de'it. Ida-ne'e maka oitavu governu mós kole para poupansa, i nonu governu mós kontinua nafatin poupansa. Poupansa mak presiza ba regra. Regra jerál sin, maibé presiza iha pontu balu ne'ebé presiza mantein, tanba ida-ne'e maka durante 3 dias nia laran ita debate orsamentu retifikativu ninian, karik bankada KHUNTO, ami-nia maluk deputada sira balu, deputadu sira balu, husi KHUNTO, maka ninia linguajen ruma sai ba maka ladún furak karik, ami husu deskulpa ba ita-boot sira. Maibé importante mak ne'e, ita mai hamutuk, hodi dezenvolve ita-nia ba oin. Tanba KHUNTO, mai ho ninia filozofia katak, mai ita hamutuk tane ita-nia ema, tane ita-nia ema, tane Indonézia. Ida-ne'e importante. Uma demokrasia ne'e, ita hamutuk 65 ne'e, reprezentante povu ida-ne'e, povu ne'ebé hamutuk 1.4 ne'e, miliar ne'e, ita mós reprezentante hotu-hotu. Ita fiar katak ita ne'e hotu-hotu por interese nasionál, ita ne'e fuan. Ita hotu mai kontrola orsamentu ida-ne'e, tanba osan ita-nian. Ita hotu nia osan. Maibé hanesan bankada KHUNTO deklara iha anteriór, komesa iha programa governu nian, programa governu nian, katak ita Timor ne'e, ita ukun an ne'e tinan 21. Maibé infraestrutura bázika sira hanesan bee-moos, estrada, eletrisidade, ita koko halerik nafatin. Ida-ne'e mak pergunta boot ba ita hotu. Ita husu nafatin ba maluk sira hotu-hotu, ita hotu tau interese nasionál nia fuan, hodi serví ba rai ida-ne'e. Tanba rai ne'e ita-nian, osan ita-nian, povu mós ita-nian. Maibé KHUNTO, maski iha opozisaun iha parlamentu ida-ne'e, maibé sempre fó apoiu nafatin ba interese Estadu ida-ne'e, ba interese povu ida-ne'e. Tanba ita hasai osan bilioens ba bilioens, durante tinan 51, maibé povu sei halerik nafatin. Ida-ne'e mak ita-nia matan hodi hadi'a. La'ós atu tuur liman ba malu lae. Governu anteriór, governu agora, ita hotu hanesan. Tau matan ba malu. La signifika katak oitavu governu aat liu, i governu agora di'ak liu, lae. Ita hotu-hotu halo interese Estadu nia fuan. Ne'ebé la di'ak, ita soe di'ak, ne'ebé di'ak, ita kontinua para di'ak. Ba buat nafatin ba dezenvolvimentu nasionál. Ida-ne'e mak ami bangga dengan deklarasaun. Ikus liu, ohin ne'e, ohin tama de'it proposta iha, proposta ne'ebé mak ita halo. Ha'u mós hola parte ba iha komponente ne'e hotu. Ha'u hakarak husu ba governu ida-ne'e. Loos duni katak iha fali ba ratifikasaun sira internasionál, konvensaun internasionál sira ita ratifika parlamentu ida-ne'e, ita presiza normaliza duni ba futuru. Hadi'a dekretu-lei sira-ne'e para ita hotu implementa ba futuru karik hodi iha. Ita labele fó free ba ema ida, ita timoroan mak sai vítima fila fali ba ita mós la iha. Ida-ne'e ita presiza haree. Karik ba futuru ita presiza haree hamutuk. Ida-ne'e mak ami-nia deklarasaun, husi bankada KHUNTO nian, ami entrega ba parlamentu. Obrigadu, señora Prezidente. Obrigada, boa tarde ba Prezidente em exercício i komponente de meza, Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, no membru governamentais, kolegas deputadus, povu rona-na'in. Uluk nanain, bankada PD hakarak halo defesa de onra ba Prezidente Partidu Demokrátiku, kompañeiru Mariano Assanami Sabino, atuál Vise-Segundu Primeiru-Ministru, Koordenadór Asuntu Sosiál, i Ministru Dezenvolvimentu Rurál, nia intervensaun. PD vota a favór ba pozisaun nonu Governu Konstitusionál, hodi rejeita kontinuasaun programa UKL, tanba konsidera UKL hanesan ida hamosu de'it injustisa sosiál, rua diskriminasaun ba povu, tolu siume sosiál, ka balu naran kecemburuan sosiál. Hodi segunda, ba PD segunda, analiza Primeiru-Ministru horisehik, katak iha bairru ida nia laran mak halo uma UKL naroman povu ida de'it. Será que iha povu sorin-sorin moris ho kondisaun hanesan? Karik ita bele haree de'it ida-ne'e. Entaun, ho situasaun ida-ne'e, ba vise-prezidente, segundu vise-prezidente, hakarak aprezenta solusaun ida ne'ebé dignu no iguál, hodi hamosu dezenvolvimentu sentru komunitáriu integradu. Para nune'e povu hotu-hotu iha bairru, aldeia ka suku bele hetan uma ne'ebé dignu, hela fatin ne'ebé dignu, i bele hamosu ambiente ne'ebé dignu, nune'e bele hamosu pás no estabilidade ba povu hotu-hotu, atu asesu ba uma ne'ebé dignu ba povu hotu-hotu. Nune'e, iha segundu, ita hotu akompaña situasaun horisehik no ohin minutu iha liubá. Tanba ne'e mak ita hotu aprende iha regra komunikasaun ne'ebé di'ak mak rona malu. Wainhira deputadu sira kuandu ko'alia, membru governu iha oin ho atensaun no vontade di'ak sériu atu rona intervensaun husi deputadu. Maibé wainhira kuandu membru governu sira ko'alia fali, deputadu sira fó reasaun hamnasa, hakilar, no halo trosa. Ida-ne'e ba ita hatudu de'it katak atitude infantíl. I nia halo de konsekuénsia ohin mós mosu, horisehik mós mosu. Ida-ne'e problema no kestaun ita-nian, tanba ita halo transmisaun direta. Ita tenke hatudu étika, hatudu ida ne'ebé di'ak ba ita-nia povu sira, atu bele aprende ba malu. Nune'e ita bele uza linguajen ne'ebé ita hotu simu. Tanba atu hamnasa mós iha regra, iha kritéria, atu hakilar mós iha regra no kritéria, atu istori malu mós iha regra no kritéria, atu baku malu mós iha regra no kritéria, hanesan ita tau iha arte marsiais. Nune'e sujere bankada PD sujere atu iha intervensaun tuirmai, hamnasa karik, hamnasa ho arte, krítika karik, krítika ho arte, para ita sente katak situasaun ita-nian. Tuirmai, ha'u hakarak tau intervensaun bankada PD hodi fó apresiasaun no kongratula ba nonu governu konstitusionál, ne'ebé iha pasu primeiru susesu iha 120 dias governasaun. Sasukat saida mak ha'u dehan susesu iha 120 dias? Mak primeiru, halo alterasaun à Lei número 15/2022, de 21 de dezembro, Orçamento Geral do Estado para 2023, e a Lei número 2/2022, de 10 de fevereiro, enquadramento do Orçamento Geral do Estado e da Gestão Financeira Pública. E segunda alterasaun à Lei número 8/2008, de 30 de junho, Lei Tributária, nu'udar baze legál atu ezekuta orsamentu ho transparénsia, poupansa, efisiénsia no efikásia do programa do governu. Sasukat rua mak hatún taxa husi 5% ba 2,5%. Sasukat tolu mak hatún orsamentu retifikativu husi 2,1 milhões tun ba 1,96 milhões, hodi garante poupansa, transparénsia, efikásia efetivu ba orsamentu retifikativu ne'ebé hela fulan haat. Maski membru deputadu bele hato'o sujestaun, krítikas ne'ebé ezekusaun iha membru governu nia liman. Tanba ne'e, bankada PD fiar katak, ho lideransa Primeiru-Ministru Exelénsia Señór Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé konsege intervensaun garante ona katak, povu keta ta'uk, keta pániku, hein fulan rua tan, governu sei aprezenta Orsamentu Jerál Estadu ba 2024, bele akumula no asegura ona povu nia nesesidade, no nia preokupasaun ba moris di'ak. Ikus mai, agradese mós ba bankada opozisaun, ne'ebé ke hato'o ona intervensaun, krítika, sujestaun ne'ebé konstrutivu, maski ikus mai vota abstén. Alende ne'e mak ha'u husi bankada iha apresia ba deputadu, ba esforsu tomak iha ba nonu governu iha ambiente orsamentu retifikativu. Obrigada. Muito obrigada, senhora deputada. Tuirmai, com a palavra, senhor. Muito obrigado, senhora Presidente. Colegas deputados, Exelénsia Primeiru-Ministru, povu ne'ebé governu, maluk sira ne'ebé ke sintoniza. CNRT fó nia votu a favór, tanba konfiansa ne'ebé ke bankada fó, atu fó mai katak konfiansa ne'e sei dudu atu hakat ba oin fiar. Ami fó parabéns ba nonu governu, bele halo servisu ona, i espera katak programa ne'ebé ke atuál i para bele hetan susesu, hodi hatudu katak ba oin sei fiar nafatin. Ami agradese mós ba kolegas deputadu sira ne'ebé ke fó ona votus orsamentu ne'e. I no mós agradese mós opozisaun, tanba bele marka prezensa, partisipa ona iha diskusaun ne'e to'o ne'e agora. Ida-ne'e hatudu katak estabilidade iha Parlamentu sei iha, i ita sei hakat ba oin hamutuk hodi serví povu no rai ida-ne'e. Sujestaun ida ne'ebé ke ami haree, ami akompaña iha diskusaun ne'ebé ke la'o iha Parlamentu. Preokupasaun boot ida ke dala ruma ami sujere sai hanesan karik bele mundu ruma, maka estabilidade iha rai. nia laran ne'e ita haree situasaun la di'ak, i ita espera katak karik konsidera hanesan prioridade rezolve tiha problema ne'e, atu nune'e buat ne'ebé ke ita hakarak halo, dezenvolvimentu ne'ebé ke ita hakarak halo, ita espera katak bele la'o tuir ita-nia hakarak. I nune'e mós karik ema hakarak investe, sei ho konfiansa mai atu hamutuk ho ita, atu ita dezenvolve ita-nia rain. Ne'ebé ami-nia parabéns ba governu i bom trabalho. Tempu ne'ebé ke ha'u uza, la signifika ke ami sei iha, karik kolega ruma hakarak ko'alia, obrigadu. Sin, de facto, husi bankada CNRT, bankada da FRETILIN, atu husi bankada do PLP, sira tempu ne'ebé resta, hakarak atu halo deklarasaun de votu, ha'u to'o tempu, mas antes de tudo, vou ba distinta deputada Aliansa. Muito obrigada, senhora Presidente do Parlamento em exercício. Muito boa tarde, a Sua Excelência, senhor Primeiro-Ministro, Maun Kay Xanana Gusmão, ho Presidente do Executivo. Muito boa tarde a todos os deputados, deputadas da Organização. Ha'u atu ko'alia uitoan sobre akontesimentu ohin ne'ebé akontese. Hanesan prezidente GMPTL, ha'u la konkorda ho hahalok husi deputadu na'in-rua ne'ebé maka hasai liafuan kro'at, hodi temi deputada ida, uluk fa'an foos. Ita-nia privasidade iha liur, barreira lori mai laran, ita tenke respeita. Segundu, kona-ba atus husi deputadu ida, wainhira atu bá ona intervalu, iha sala plenária hasai liafuan maka'as hodi ameasa deputada ne'e. Atus sira-ne'e viola di'ak diskusaun. Se karik ita la konkorda ho liafuan deputada nian ne'e, bele uza maneira ho étika hodi responde. La'ós atu uza liafuan diskriminativu ho ameasa. Nu'udar prezidente. Distinta deputada, estamos na declaração de Sin, voto. Sin, sin, deskulpa, mas eu tenho que Sin, deskulpa. Sin, deskulpa, me quero ver você. Também na defesa, prezidente. Por favor, conclui. Sin, sin, ha'u konklui. Ha'u konklui. Ha'u kondena atus sira-ne'e. Ha'u husu ba meza Parlamentu atu tau atensaun ba asuntu ba hahalok sira hanesan. Obrigadu barak, señora Prezidente. Obrigadu, señora Prezidente. Respeitu ba meza, Sua Exelénsia, señór Primeiru-Ministru, kolega parlamentares, ba sira hotu, ha'u hakarak uza tempu ne'e para atu halo deklarasaun hodi fó informasaun ne'ebé bele balansu ba públiku kona-ba ita-nia debate aprovasaun ba orsamentu retifikativu ida-ne'e. Ita haree ba proposta de lei mai ho ninia títulu ne'e klaru, orsamentu retifikativu, lei númeru 2, lei enkuadramentu orsamentu jerál i jestaun finanseiru nian, no mós lei tributária nian. I lei sira-ne'e, ida-ida trata iha ninia kapítulu rasik. Ne'e duni iha ne'e la'ós lori lei orsamentu retifikativu mak altera lei sira seluk. Bele konkorda katak ita debate konjuntu maka altera lei sira seluk. Maibé lei rua ne'e trata iha ninia kapítulu própriu. Tanba ida-ne'e, kona-ba krítika sira konstrutivu, ami agradese, ami simu, iha ambiente demokrasia, ita tenke iha duni opozisaun ida para halo kontrolu di'ak, para ita bele iha duni check and balance iha aktus governativa sira. Ne'e duni agradese, Parabéns mós ba reprezentante povu sira ne'ebé iha ne'e, ne'ebé bele la hatudu pozisaun kontra ba orsamentu retifikativu ida-ne'e. Dezde inísiu, proposta de lei ne'e tama iha Parlamentu Nasionál, la'o tuir ninia andamentu, prosesu prezidensiál, tramitasaun sira la'o, i paresér komisaun espesializada sira la iha ida mensiona kona-ba inkonstitusionalidade no ilegalidade ka irregimentál kona-ba prosesu debate ida-ne'e. Maibé, ida-idak ninia pontu de vista, ami rekoñese karik bankada opozisaun reziste ida-ne'e, ita hotu-hotu hatene katak kompeténsia atu deklara inkonstitusionalidade maka tribunál. Ne'e duni bankada Fretilin pronunsia ona, ami agradese ba, maibé ami enkoraja governu, fó parabéns ba governu i parabéns ba povu tomak, ne'ebé ohin Parlamentu Nasionál aprova orsamentu retifikativu 2023 nian, ne'ebé la iha votus kontra iha debate ne'e. Obrigadu. Governu, Primeiru-Ministru, sei husi bankada CNRT, no bankada Fretilin, tantu husi bankada PAC, ha'u fó tempu ba bankada Fretilin. Obrigadu, señora Prezidente em exercício. La'ós atu inskreve fali ba deklarasaun de votu. Só para atu ita tenke halo loos tanba kestaun ne'e sériu. Ohin, deklarasaun distinta deputada Aliansa nian, ne'ebé akuza ema ruma iha sala plenária ne'e, sei halo deklarasaun. Hanesan ohin nia halo situasaun ne'e. Karik bele fó biban ba ohin sé-sé mak podia matalan ba deputada Olinda Guterres. Tanba se la loos, bele loke gravasaun iha sala plenária ne'e, sé mak ko'alia. Tanba konteúdu ida, iha fuan sira hanesan ne'e, sériu, grave. Ita la bele, se iha liur ema ruma ko'alia, depois ruma iha sala plenária, hanesan fali ema halo deklarasaun iha sala plenária, ne'e mós la loos. Tanba ne'e, señora Prezidente, husu ita-boot nia autoridade para atu hatudu loloos, sé mak ko'alia ne'e, i bele loke ona gravasaun. Señora Prezidente, obrigadu. Ha'u ohin temi katak ita iha plenária ida-ne'e, la'ós fa'an foos iha merkadu para istori malu. I ha'u la dehan katak ha'u-nia malu fa'an foos. Ita hotu-hotu ne'e han foos. Ne'ebé entende a essência da minha linguagem, depois que faz os seus ataques. Nós não podemos viver na utopia. Ha'u la dehan katak ha'u-nia malu fa'an foos. Keta uluk nia fa'an, ha'u mós bá han karik. Husu to'ok nia. Nia biin nia uma ne'e ha'u bá. Labele hanesan ne'e. Isto é a mesma coisa que tentar pôr as coisas na boca do outro que ele não disse. Isto é o problema. Ne'ebé buat sira-ne'e, não vale a pena a gente pôr coisas que não deve ser e não devia ser e não pode ser. Muito obrigado. Maun boot dehan para lihat omong kona. Muito obrigado, deputadu Macaco. Ha'u hanoin esklaresidu ona, se não loke nafatin ba pontu de orden. Ha'u espera katak ita-nia debate ida-ne'e atu termina ho di'ak. Tanba ida-ne'e mak ha'u atu tanta ho fó ba Primeiru-Ministru, Xefe do Governu, atu to'o liafuan. Resposta. Deskulpa, señora Prezidente, ha'u la'ós atu Husu pontu de orden. Husu pontu de orden katak ita, ohin ita hotu hatete katak ita ne'e reprezenta povu, la'ós de'it ita-boot sira, reprezenta povu, sira hotu. Ha'u mós ladún konkorda ho saida maka deputada Aliansa ohin temi. Lori ida mós iha programa ami rua, señór deputadu David. Ami rua hakilar malu, bá hako'ak malu, bá ko'alia. Ne'ebé, ha'u sente katak, se tanba buat ne'e, sesaun ne'e, lae, ita evita para problema ruma, ita ko'alia malu ba. Ne'ebé, ha'u la kondena, tanba lae, ha'u la fali tribunál, mas ha'u la aseita. Iha buat ruma ita kria. Sama ha'u ohin, pontu de orden tanba lalika, tempu lei. Husi ida mak ko'alia ba. Entaun, señór Prezidente, ha'u husu deskulpa barak, deputadu sira, ha'u husu deskulpa barak. Ita nu'udar umanu, sin, ita nu'udar hela malu, mas ko'alia hotu ona, hotu ona, liu ona. Ne'e la'ós tolok fali ema, ko'alia rona saúde, ne'ebé, husi governu, ami husu deskulpa, mas ami ladún aseita mós intervensaun deputada Aliansa. Em nome da Meta, em nome do Parlamento, ha'u hakarak atu agradese ba distintus deputadus sira hotu, ba ita-nia marka prezensa, kontribui ba debate durante loron tolu nia laran, ne'ebé la'o ho di'ak tebes. Ba ita da opozisaun, ami agradesimentu ba ita-boot sira-nia hanoin krítikus, mós ba bankada governu. No mós ba bankada governu, ne'ebé karik momentu balu ladún konkorda ho ha'u, tanba ha'u limita tempu, maibé ida-ne'e mak ita bele la'o duni. Mós agradese ba audiénsia ne'ebé mak prezente, ba ita-nia partisipasaun tomak, inkluzive ba média ne'ebé mak fó sai, iha ne'ebé mak la'o iha Parlamentu ida-ne'e, ami-nia agradesimentu profundu ba ita-boot sira-nia partisipasaun, i mós ba governu, ba maun boot nia pasiénsia, hodi hanorin ami atu bá naran tuir, tanba tempu agora, tempu ne'ebé mak determinante tebes ba ami, ba ita. Mós, nu'udar timoroan, ha'u fiar katak la iha timoroan ida mak hanoin la di'ak ba nia an, ba nia rain, no mós ba nia povu. Nu'udar timoroan, hotu-hotu iha hanoin di'ak ba nia rain, no ba nia povu. Hotu-hotu haka'as an, liuliu ba deputadu sira, orsamentu, embora retifikativu ita aprova ona, maibé ita iha papél importante ida, atu bá la'o tuir orsamentu ne'ebé mak ita aprova, liuhusi saida, liuhusi fiskalizasaun. Ida-ne'e mak importante, no mós ba governu, ami hotu atu bele halo, hala'o ezekusaun, embora iha tempu badak, hala'o ezekusaun ho di'ak, no mós iha tempu badak mós prepara halo submisaun mai iha Orsamentu Jerál do Estadu 2024 nian, ne'ebé tempu badak ba daudaun, i mós hanesan ba lejizladores sira, ita mós prepara atu halo alterasaun ba lei ne'ebé mak ohin jera krítikas maka'as iha ita-nia debate laran durante loron tolu nia laran. Ne'ebé ho tempu ne'ebé mak iha, espera katak ita hamutuk, Parlamentu i Governu, atu halo alterasaun ba lei ne'e. Karik Señór Primeiru-Ministru, maun boot, hakarak atu fó tan liafuan ruma, ha'u fó tempu. Obrigadu barak, obrigadu ba distintus deputadus sira hotu, ba ema hotu ne'ebé mai partisipa iha loron tolu nia laran ne'e. Ita simu, ita krítika malu, krítika buat ida ne'ebé mai, krítika malu, rona, krítika malu. Hodi nonu governu nia laran, ha'u halo apelu ba hotu. Fiskaliza. PNTL. La'ós de'it opozisaun, la'ós, imi hotu tenke fiskaliza. Agora la. Halo sala tenke kritika. Produtu husi ita-boot sira. I husu mós. Iha buat balu ne'ebé tinan lima ne'e ita halo hamutuk favór ita. Observa. Obrigadu, Ministru. Obrigadu, maun boot, ba xamada de atensaun ida-ne'e. Loos, tenke fiskaliza ita-nia área, Parlamentu nia área. Entaun, mós fó parabéns, votos de bom trabalho e susesus ba novu governu. Entaun, mós ba ita na'in-rua Sitima. I mós, antes de atu taka, ha'u hakarak fó avizu, aproveita plenária ida-ne'e, katak aban dadeer 9 horas, ba líderes das bancadas parlamentares sira, ita iha konferénsia dos líderes, atu haree ba ajenda 29, dia 30 ninian, agora presiza sita ajenda ne'e, matéria sira iha, iha konferénsia dos líderes sira fatin. Nune'e mós ba distintus deputadus, prezidente da Komisaun C, aban lokraik, às 16 horas, ita iha reuniaun para finaliza, para aprova a redasaun finál da proposta de lei ne'ebé mak ita akaba, ita foin aprova tiha. Nune'e, ha'u fó terminada ita-nia sesaun plenária dadeer ida-ne'e, votos de bom trabalho ba hotu-hotu, votos de bom fim de semana ba distintus deputadus sira, karik ba desloka ba povu ba kontaktus eleitorales karik, karik i bom trabalho ba hotu-hotu. Obrigadu, señór Primeiru-Ministru, ba ita-boot nia pasiénsia. Obrigadu, i ba distintus deputadus ne'ebé maka sente, ha'u la ekilíbriu nia intervensaun, ha'u husu, ha'u to'o deskulpa. Obrigada. Bom trabalho, bom fim de semana, luta kontinua. Langsung dari interview, langsung. Saya ke depan.